Тӗп хулари ача сачӗсенче апатлану йӗркине улшӑнусем кӗртме палӑртнӑ. Ӗҫме-ҫиме пахалӑхӗ ӳснипе, вӑл тутлӑрах та техӗмлӗрех пулнипе пӗрлех хаксем те ӳсесси паллӑ. Кун пирки паян Шупашкар хула администрацийӗнче иртнӗ ларура пӗтӗмлетрӗҫ. Шупашкарта утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа ача пахчине ҫӳретнӗшӗн тӳлев хакланать. Ҫакӑ апатлану хакне хӑпартнипе ҫыхӑннӑ. Ача садне ҫӳренӗшӗн хаксене илес пулсан вӗсем Шупашкарта 2014-мӗш ҫултанпа улшӑнман. Таварсен хакӗ вара ҫулсерен хӑпарса пырать. Ашшӗ-амӑшӗ ачисене какай, улма-ҫырла тата пахча ҫимӗҫ ытларах ҫитересшӗн. Ывӑл-хӗрне ача пахчине ҫӳретнӗшӗн халӗ ашшӗ-амӑшӗ пӗр куншӑн вӑтамран 91 тенкӗ тӳлет. Утӑ уйӑхӗнчен пуҫласа хак 24 тенке яхӑн ӳссе 115 тенке ҫитӗ. Ҫак укҫаран 106 тенки шӑпах апат-ҫимӗҫ туянма кайӗ. Пӗтӗмӗшле илес пулсан уйӑхне 2500 ытларах пулӗ. Шкулсенче апат хакӗ юлашки хут 2016-мӗш ҫулта пысӑкланнӑ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнчен тытӑнса кӗҫӗн классем ирхи апатшӑн 21 тенкӗ тата кӑнтӑрлахишӗн 54 тенкӗ тӳлӗҫ. Аслӑрах классенче вӗренекенсем ирхине апатланнишӗн 25 тенкӗ, кӑнтӑрла ҫинишӗн 60 тенкӗ кӑларса хурӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ольга Пырочкина, Александр Петров.